Lekcja pierwsza. Podstawowe zwroty i wyrażenia. Wysłuchaj słówek i zwrotów. Powtarzaj za lektorem słówka fińskie. Alfabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, X, Y, Z, ruotsalainen O, Ä, Ö. Tak. Kyllä. Nie. Ei. Ja. Minä. Ty. Sinä. On. Hän. Ona. Hän. Ono. Se. Pan. Herra. Pani. Rouva. My. Me. Wy. Te. Oni. He. One. He. Państwo. Te. Ja jestem. Minä olen. Ty jesteś. Sinä olet. On jest. Hän on. Ona jest. Hän on. Ono jest. Se on. Pan jest. Te olette. Pani jest. Te olette. My jesteśmy. Me olemme. Wy jesteście. Te olette. Oni są. He ovat. One są. He ovat. Państwo są. Te olette. Ja mam. Minulla on. Ty masz. Sinulla on. On ma. Hänellä on. Ona ma. Hänellä on. Ono ma. Sillä on. Pan ma. Teillä on. Pani ma. Teillä on. My mamy. Meillä on. Wy macie. Teillä on. Oni mają. Heillä on. One mają. Heillä on. Państwo mają. Teillä on. Dzień dobry, rano. Hyvää huomenta. Dzień dobry, po południu. Hyvää päivää. Cześć, powitanie. Hei. Lub. Terve. Lub. Moi. Pa. Hei sitten. Lub. Hei hei. Dobry wieczór. Hyvää iltaa. Dobranoc. Hyvää yötä. Do widzenia. Näkemiin. Proszę, podając coś. Ole hyvä. Lub. Olkaa hyvä. Dziękuję. Kiitos. Proszę, prosząc o coś. Saanko? Dzięki. Kiitti. Proszę bardzo, nie ma za co. Ole hyvä. Lub. Eipä kestä. Przepraszam, na przykład zaczepiając osobę nieznajomą. Anteeksi. Dziękuję bardzo. Kiitos paljon. Lub. Paljon kiitoksia. Nie ma sprawy. Odpowiedź na podziękowanie za wyświadczoną usługę. Ei kestä. Przepraszam, przykro mi. Anteeksi. Lub. Olen pahoillani. Nic nie szkodzi. Odpowiedź na czyjeś przeprosiny. Ei se mitään. Tak, poproszę. O coś. Saanko? Lub. Saisinko? Na zdrowie. Toast. Kippis. Lub. Terveydeksi. Smacznego. Hyvää ruokahalua. Na zdrowie. Po kichnięciu. Terveydeksi. Zgadzam się. Dobrze. Selvä. Sopii hyvin.